Hnub no ces sawv ntxov mus hlais zaub txhwb los yog hlais peksi. No ces pheej tab tom yuav mus nrhiav peb cov naj npawb ua hauj lwm na. Qhov no na, qhov no ces lawv txhos paib li no ces leej twg daim paib nyob qhov twg ces leej twg mus zaum qhov ntawd ces hlais qhov ntawd mus xwb. No ces peb tab tom pib hlais hov. Qhov no tseem ntxov ntxov es tsis tau pom kev zoo. Ntawm no ces muaj ib tug Nyab Laj na, nws kaus mom zoo yam kuv niam lub, kuv niam tias, ub, niam has cas tus yawm ntawd es nws lub kaus mom zoo yam koj lub na. Kuv thiaj li muab thaij ntag lauj. Tsis yog Nyab Laj, yog Khej hos, nyob ntawm kuv niam nraub qaum ntawd. Lub kaus mom mas zoo nkaus kuv niam lub li. Nej saib kuv niam hlais mas hlais maj mam li no, tab sis kuv niam tau zaub kawg os. Saib kuv niam hlais mas thiab kuv niam khi zoo li maj mam tiag tab sis tau zaub kawg li os. Qhov no ces kuv tab tom los mus ntim zaub rau hauv tawb na. Ntim peksi no no ces lawv yuav kom ntim sib sib txig thiab lawv yuav kom ntim tso taub hau sib ntsaus kom cov kav mus sib khuam sib khuam na yom, kom ib pob ib sab ib pob ib sab ces kom cov kav los mus sib twb rau hauv plawv na kom zoo nkauj na. Ces yog tsis tshua keej ces ntim nyuaj tsawv thiab ntim peksi no na. Tab sis yog yus ntim ntim lawm ces kuj ntim yooj yim thiab xwb. No ces cuam tawb no ces ib pliag thiaj li los khaws ntim yooj yim na. No ces mus ntim puag nram ub lawm, rau qhov hais tias no ntau ces koj, ib hais tias peb hlais ces thaum peb mus pib ces nws tsis muaj chaw tso tawb ces lawv tau kom peb hlais kom tag li ib lub tsev no ces lawv mam li nqa tawb los tso rau na, es thiaj tsis tsuam rau cov niag zaub txhwb na. No ces kuv nqa tawb mus rau sab tid ib pliag mus hlais sab tid thiaj li tsis laib nqa. Hlais peksi no ces tsis sab na, peksi no ces nws sib sib xwb ces nws kuj tsis sab li os. Cov no no ces koj nqa peb tawb tej ntawd los koj yeej nqa tau na vim tias nws sib sib xwb na, nws yog cov zaub txhwb xwb na yom. No ces ntim tsis txawj tag li thiab tiag. Rau qhov hais tias kuv ntim kuv niam ob leeg li ces kuv ntim ntev tsawv thiab. Cov zaub ces koj yuav tau ntim tag ces koj muab teeb li no. Yog tias koj muab ib tawb tso ib qho no ces ib pliag koj laj laj khaws ces yuav tau muab tawb tawb no ces ib pliag ces tsawv loo tsawv loo xwb thiaj li. Qhov no ces tab tom tsaws mus teeb cia. Tsaws li no mus teeb cia li no no ces cov niag zaub txhwb no na yom, ces peb txawb li 10 tawb ua ib kab siab siab ntawd saud na, 10 tawb 10 tawb ces tau pes tsawg kab ces tau pes tsawg tawb. Tau ob peb xyoos los no peb tsis tshua ua zaub txhwb ntau lawm na. Puag thaum ub mas ua zaub txhwb ntau tiag tiag li os, ib hnub no mas tau txog pua tawb li os. Tab sis mas tam sim no zaub txhwb tsis tshua ua ntau, tau rau 70 tawb ces twb yog ua ntau kawg li na. Hnub no ces zaub txhwb tsis zoo os. Ib yam tias peb ua hauv cov tsev ntaub no ces zaum no twb yog lwm ob es peb txiav lawm. Ces cov zaub txhwb no nws tawg tawg paj lawm na. Ib yam tias nws txawm txhawv hauv plawv lawm na, ces cov hauv plawv txhawv txhawv ntawd no ces tsis yuav thiab na yom, yuav tau muab tshem pov tseg. Ces ua nyuaj tsawv thiab, zaub txhwb tsis tshua zoo thiab luv luv thiab ces hlais peb tsob plaub tsob mam li tau ib pob, ces nyuaj tsawv thiab. Tab sis yog yus txoj hauj lwm lawm ces yuav tau Ua siab ntev ua li na. Hlawv zaub txhwb no no ces tej thaum ces yog tsis tshua muaj zaub txhwb ntau ces ib vas thiv peb los hlawv ib lwm xwb, rau qhov tias peb dob cov zaub hauv paus liab ntau xwb. Ces ib vas thiv ces peb los hlawv zaub txhwb ib lwm xwb. Tab sis zaub txhwb no ces nws kuj yog zaub zoo zoo mas hlawv tsis dhuav li na. No ces kuj yuav tau txhem li no, txhem zoo zoo li no mam li muab khi na. Nej saib kuv khi mas zoo li kuv khi nrawm tab sis mas kuv tau zaub yam kuv niam thiab xav. Kuv niam, saib kuv niam hlais qeeb qeeb, khi qeeb qeeb tab sis kuv niam kuj tau zaub kawg thiab hos. Qhov no ces lawv tab tom tsaws zaub na, cov no yog kuv niam wb cov. Lawv tsaws, yog tias peb ua nyob rau hauv xej los yog hauv cov tsev ntaub no no ces lawv tsaws ib lwm no no ces lawv tsaws muab lub tsheb me me aiv no na coj los thauj cov no tawm rau hauv ces lawv mam coj mus tsaws ib lwm rau hauv lub tsheb loj ces lawv mam xa mus rau tom lub ngas na. Ho yog hais tias hlais sab nraud xwb no ces peb kuj hlais ncaj qha mus thiab yom. Lawv kuj coj kiag lub tsheb loj tuaj thauj ces teeb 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 puv hauv ces lawv mam xa mus xwb. Ho hlais hauv no no ces yuav tau siv lub tsheb me me li no tuaj vim tias lub tsheb loj ces nws siab dhau nws nkag tsis tau hauv cov tsev ntaub no. Cov tsev ntaub no yog ntaub yas. Cov tsev ntaub no mas ntau kawg li thiab na. Saib mas zaub txhwb tsis zoo nkauj li os. Tuag tuag ib yam no, saib mas tsis zoo li os. Zoo ib yam no hlais tsis tau li tiag. Hlais nyuaj kawg li thiab os. Qhov no ces lawv tab tom thauj mus lawm. Tsaws li no lawv thauj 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 kawg nram ub ces tshwm puag nram ub ces lawv mam li coj mus rau lub tsheb loj thauj nyob sab nrad. Lub tsheb loj nyob sab nraud zoov nraud ces lawv mam li coj mus rau lub tsheb loj thauj. Lawv mam coj mus teeb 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 ib yam no rau nraud thiab na. Yog ua hauv cov tsev ntaub no mas nyuaj me ntsis rau cov es tsaws tawb os. Lawv kuj keej kawg li thiab. Teeb no mas yuav tau teeb kom zoo, teeb kom sib sib txig no thaum es lawv teeb rau hauv lub tsheb na. Ces li ntawd na, mam sib ntsib dua lwm daim video, nyob zoo nej os.